Sabata zitatu zapitazo anthu akuluakulu wa mboma akhala akugwiridwa ndi kumakasekeredwa mu chitokosi cha polisi. Zidayamba ndi akuleni zamba amene adakhalapo OPC mu nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera omwe adagwidwa mu nthawi imene amatuluka mdziko lino kupita ku dziko lakunja kumene iwowa amapita ku graduation ya mwana wawo. Mtsikuli ankapita ku dziko lija limene amati ku Geneva, so adawagwira ndi kuwasekera mchitokosi. Sipadatenge nthawi tidaonanso amenewa avitu mumba akuwagwiranso kulino akawasekere pa zifukwa zina zosiyanasiyana zimene padakali pano sadaperekebe chifukwa chenicheni. Ndipo sipadathenso nthawi tidaona amene adakhala spokesperson kumeneko amene ndi mayi Jessica Bwira nawonso adawasekera pa zifukwa zina. Ndipo patadusa nthawi yochepa pamene ndi pa 12 December tidaonanso amene wa Richard Chimwendo Banda omwe adakazipereka okha ku police atamva kuti no akufunidwa maka atamva zonena kuti kuli ma search warrant ma arrest warrant amene atulusidwa kuti no akufunika adatsekeredwa ku polisi. So atatengedwa amenewa padusa nthawi ndithu ali kumene ku polisi, ngakhale kuti kugwidwa kwawo kudalingana ndi kusapeza kwa ubwino mthupi, ndeno akhala akulandira chithandizo chakuchipatala ali m'manja mwa polisi. Bende kufikiranso tsiku lomwe adapeza bwino pomwe amawazira lilizi kuchipatala kuna kuti no atha kumakamalizira kulandira thandizo lina padera osatinso kuchipatala. Apolisi adawatenganso direct, sadawalole kuti apite ku nyumba yawo kumene amayenera kukakhala malomwe akadakawasungabe ku polisi. So nkhani italowa pa court amenewa Richard Chimwendo Banda adapempha belo kuti akufuna belo komanso kuti akakhale ndi nthawi yabwino yomwe azikachita visit kuchipatala komwe adakali mkati molandira chithandizo. Komano bwalo la milandu lidakana kupereka belo, malomwe ake adawauza kunena kuti yankho lokhuza kupasidwa kwa belo kapena kukanidwa kwa belo zimenezo awatumizira pa email kuzera kwa lawyer wawo amene ndi Kazipatuke. So Akazipatuke akhala nthawi yonseyi akuyembekezera kuti no alandire uthenga umene ndi wa belo. Komano kufikira msiku lero mpaka talowa mchaka ichi cha 2026 monga takamba kale kuti iwowa adatsekeredwa ku polisi pa 12 December, neno tafika pa 25 komanso kufika pa 1 January iwowa adakalibe manja mwa polisi. Ndipo momwe tikukamba tsiku la lero pa 5 January iwowa adakali manja mwa apolisi. So nkhani yayikulu ndinena kuti dzuloli yemwe akuwayimira amene wa Richard Chimwendo Banda pa mlandu amene ndi George Jefferson Kazipatike, iwowa afotokoza kunena kuti client wawo akuzunzidwa. Iwo mukuona kwawo apeza kunena kuti Richard Chimwendo Banda akuzunzidwa kamba kunena kuti zimene boma linanena kuti litumiza uthenga okhoza belo bukudzera pa email. Kufikira msiku la lero boma silidawawuzebe kalikonse, malomwe ake akupitirira kuwasunga mchitokosi cha polisi pamene malamulo a dziko amalola kuti munthu atha kupasidwa belo ngatino wapempha. Komano Richard Chimwendo Banda chipemphereni kufikira tsiku la lero belo sadawapase. Ndi malomwe akewo ataunika apeza kunena kuti yemwe akuyimirira pa mlandu akuzunzidwa kamba kunena kuti boma kufikira tsiku lero silikuwapasa belo, malomwe ake akupitiriza kumusunga client wawo ku chitokosi cha polisi. So nkhani imene iwo afotokoza ndi imeneyo George Jefferson Kazipatike omwe takamba kale kuti ndi amene akuwayimirira Richard Chimwendo Banda pa mlandu umene boma likuwaganizira kuti iwowa akukhuzidwa ndi ploti yofuna kupha munthu imene idachitika m'mbuyomu, imene zimafotokozera kuti munthu yemwe ankafuna kuphedayo adayikidwa mchithumba ndi kuponyedwa mphepete mwa mtsinje. Choncho boma motsogozedwa ndi apolisi lidawatsekulira mlandu ofuna kupha munthu. Ndipo loyayi adapitirizanso kudandaulira kunena kuti
ngakhale izi zikuchitika kuti amenewa Richard Chimwendo Banda sakupeza bwino nthupi, malo mwake bwalo la milandu lidayenera lipereke belo ndi cholinga choti akakhale akulandira chithandizo moyenera, ndipo adawonjezera kunena kuti zimene boma likuchita posawalola amenewa kuti atuluke pa belo ndipo akapita ku chipatala, boma likumatumizabe apolisi afotokoza kuti izi zilinso ndi kuthekera kokolezera nthenda yawo chifukwa chona kuti azivutika m'maganizo kamba kana kuti patient momwe akudzuka azikhala kuti no pambali pali apolisi zimene zikhale zikumayikanso pressure yake. So kotero akuyimirira amenewa Chimwendo Banda ndi momwe anadandaulira zokhuza amenewa Chimwendo Banda amene tafotokoza kuti na George Jefferson Kazipatike. So timveni kuti mukuona bwanji nkhani imene kunena kuti Richard Chimwendo Banda iwo adawasekera pa mlandu ofuna kupha munthu, lero kamba kuti loya wawo akuwayikira kumbuyo kunena kuti iwo sakuchitira bwino kamba kunena kuti boma likukanika kuwapasa belo. Komano timveni mukuona kwanu kamba kunena kuti chiyambire ni nkhani kuyenda anthu akhala kulankhula zochuluka, ena akhala kunena kuti mu nthawi imene chipani cha Malawi Congress chimalamulira amenewawa amene adali pansi pa ulamuliro umene wa MCP akhala akutumbwa kwambiri, akhalanso akusausa wanthu, kuzunza wanthu, choncho yakwananso nthawi yoti nawonso azunzike. Ambiri akulankhula mosiyanasiyana, ena poyamikira na kuti boma lachita bwino kugwira mkulu amene kamba kunena kuti mu nthawi yake wakhala akutumbwa, wakhala akuonesa khalidwe lake limene anthu ambiri azunzika naye, maka kwambiri ambiri akhala kumudandaula pobakira chakwera pamene zinthu zisakuyenda bwino. Iwowa palibe nthawi imene adavomerezapo kuti zinthu sizili bwino, malo mwake chimene amakhala ndi kuchita zinali kuyamikira kuchemerera achakwera pamene mtundu wa Malawi ukudandaula za usogoleri wa mkulu amene. So ambiri akufotokoza kunena kuti imene wagwidamo zachita bwino kamba kunena kuti nthawi yake nayenso amasamalika, wazunza anthu ochuluka, choncho akulandira zomuyenera. So sitikudziwa kuti inu mungalankhule motani pa nkhani imene kunena kuti monga mokamba kwa loya wawo akufotokoza kuti akuluwa akuzunzika kamba kunena kuti thanzi lawo sili kuyenda bwino monga atakamba kale. So pempho lawo lalikulu ndi belo imene afotokoza kuti bwalo la milandu chiwaudzireni kuti adzawatumizira uthenga wa belo pa email kufikira tsiku la lero. Uthenga wa belo sudafikebe kufikira mtsiku la lero, ndipo monga takamba kale kunena kuti momwe chipatala chimawatulutsa amenewa bomanso lidawatenga kuwabwezeresa kuti ndi yamaula kuti ino azikadikirira chiganizo cha boma ngati angawapase belo pa mlandu wawo. Komano adawauza kuti uthenga wa belo uzapita kudzera pa email, koma kufikira tsiku la lero email sidalandirebe uthenga wa belo kufikira pomwe iwowa akusungidwabe kumene ku Maula prison. So nkhani ndi imene tikufotokoza kuti no loya wawo wadandaula kuti client akuzunzidwa kwambiri. So timve maganizo anu through comment section kuti muona motani, kuti kodi ndizoona kuti akulu amenewa akuwazunza nanga kodi kuzunza kuonekere kwa Chimwendo Banda chifukwa ndi ma public figure nanga ndi angati amene kufikira tsiku la lero chilungamo kapena kuti iwo asakupasidwa belo mndende za dziko lino ndi angati amene nawonso akudusa mu zofanana ndi za amenewa Richard Chimwendo Banda. Chifukwa tikatonesese mu ndende zambiri muli anthu ochuluka amene kufikira tsiku la lero even milandu yawo sidalowe pa khoti, sadapasidweko belo, angokhala ndi kumazunzika, mlandu wawonso osawunikidwa nkomwe zaka nkumapita. So Chimwendo Banda akhale amene angaonesere kuti chilungamo sichikuyenda bwino mundendezi kapena iwowa kwenikweni chimene tingakambepo ndichotani. So full comment section monga anakamba kale, tiyeni timve maganizo anu through that comment box. So mu video ya msiku lero mudani ndine mwana wanu Mike Thompson, ndimungana makonda ose wala uchita like komanso subscribe kuti tiweze kupatsirani kama videos za kufunza kwa Samba Vita YouTube channel. Bye.